media tu mana kalau dapat dulu lapen Karbi Anglong di masa rat ketok ya pak rat konsisteme frangsi itu puluni konstituensi hinpen kardong pajero kardong masih ini tu media tekno ke bang nangko kalam ke bang ke lahen lo patuwe bajik tre hini apor dak center branch angkang odang ke central area ni tu APSLC office lahen lo lanon itu press meet itu anung labang so hemen lo la BJP klembang atum atau baru baji apor nil itu office lo latum kicu kijun pen kangri kangkrang pen amat labang so office pintai dai la pen ke la so pen anta kalilang nil itu APSLC constituency committee along organizing secretary Monsing TM anta ada hem dam pen ham dam ulang lapen batai si kidam chota kalilang batai ini bagi si kai kai aporanta ahem arlo dam frequency konalo Monsing tike alang di hello lapuson si alang litum jakong frequency kiri dam ahem frequency kasi kadang demokrasi along di bulutang te lapuson kaceter ceha bulutang te koson si demokrasi labangso kepaman unpo lasi nili gato phanta chuning rilo lahen lo nang litum kelang anarata tum phansitame BJP ladak phuluni constituency along ke claim ke dam matuma bang ke ot kupima ke chok chema la so bang ke nang litum ke labangso media kelang arada tum le nang litum insai non lasi lahen lo nili phuluni constituency pen ki puji bang ke alang litum jong si lapuson komane phan ke ther ke hap elitum APSLC office jongsi pribom lang pulang te lasad daito ke komane jongsi lasong bong reng sodak komane aphan jongsi pene videt pulang te arang litum daito che en nang ji lapen aron pening sai vek nang ji aron pening sai vek nang ji alang litum non jongsi klem bom lang pulang te jakong pen klem bom lang pulang te nilitum bangke dak lo lapuson aron lang no bangke nang litum intonon kali pulang te ladake nang litum aphan BJP party bangke lake chok je pu bangke non tarik ing koirat roka bangke nang litum la bangso kang sai bangke nang litum longpo ipoloma pulang te dak demokrasi along ri putang dele elitum ko anma kaci bayun ko anma elitum kaci thanun cimumun hala bangso ajakong anu tin la bangso butar ajakong atum bangi kumara fansi kemisan abang tukang wajima kala so butar raida tung sikang waji masila solong nang kenang aku media yen pes kami nang tukangji lapen ke non ke bangji nong we pen tang lo penap an sitame nilitum karjulong ateng pulutang te latum ke gari pen dam tur po komane phan same lapuson kacing trin dotang lo lapen ke komane atum han kacing trin ateng pen jongsi komane phan arenga hu ke paso pulutang te halas so abang pu atum phan ke nelitum hin pen sitame langding de det nang po aron ateng pen abang ke nitum sitame labang so abang pu bang ke sai pon det nang ko siga to we pan da chuni pon lapen ke niltum APSLC ladak phuluni aro tumang ke niltum ke pachini manang te lituma kathar sar bangke elituma khei ke rai thom ja phan bangsi labang so 6 dola jakko ngateng pen lapen ke Indian Constitution ng article 244A ala bangso autonomous state phan sinitum ke rada phan ke chithan chimum pulutang te ladak ke demokrasi aro nateng lo niltum chin ki chithan ke lapen ke labang so ahok pedalam ke thana posi pini jai ka thara phan ke pahai nang po busi phuluni constituency rada tumbang ke kaddo wera to tunta chituk pak lo labang so chituk pak penalang litum theklong lo jakong thur the pulang te labang so lima bang ke jok ke lo pu bidi labang so bidi ke en lo pulutang te alang litum ke lake ke bang jar ni bang ke phuluni constituency pena bang ke chok chedera posi rat tum kang sa istame lapen ke angkang pi elitum Karbi Anglong lapen di masa West Karbi Anglong sitame BJP party bangke nona bangke latum bangke ek nayo kotobat di ala bangso party pusi nona bangke chini lo posi elitum ke bangji tarik ko ratroka aparman bangso bangku kiliga bangke elitum APSLC a candidate joining tika thara phan elitum
jok lap nang po lapen puluni konstituensi ta jok wek po alang li phansin itum pahay pon wek po busi kadok we rat same pini ong dong rat same lapuson si aning cerot dolo lapen ke non jong si alang litum pinong we pen penabang bong lapen ke jok arni lapuson hanggama kuribom pulang tela bangke litum caci cagding delo aron pening sai wek nang po aron pen ot wek nang po an tingin tingin sam selo lanjut telam toy tong akan dah kalau kena karulong loh ini banyak yang hobi are sudah itu hop makan mas la sola mabang pamohet nilis tame angtong pan kollo lang di kol biji pulo melom so pen kollo la so bang lang li lo kun kol le dia sita inut bani pen abang so karjulong ateng kudang te angtong han sitame dok moka pen bang bomahut ladak puloni RSS office athengno pubon ni karjulong ateng kudang te la alang li phan gari pen pasung tu kemat citok ke pret pubon ke pret lo alang li phan ke kether ke hap puluni konstituensi wangri nang le election of campaign ri posi kether ke hap polotang te non BJP labang so ke claim ke dam ke rara tumbang ke insainon non BJP atum ke claim ke dam jakong fruit abang ke ili tuman kita rapan ke ili tuman ke ter ke hat alo lapen ke prang sitame pini pinabang bong sitame lapen ke joker ni sitame lapuson na sai ke claim ke deji pubang ke ili tum mang hunang nelo lasi anutin sitame ili tum lapuson rara pan ke than ke mek lapen ke than ke muma bang ke donang po ili tum kaciri mek donang po lapen ke labang so kaciri mek pen si cepat jok nang po ili tum ke bang gitaring ko rat ka paramana bang ke ili tum JI Kathar matang te ili tu masem pura bangke KCR Jan long good jok mi pami pensi ili tu pahay pon pam menang pupusi nilihin ben kadong vera kan suning report lapen ke nili isi pacini kangtung ngeladake MLA Dorsing Ronghang di Hauraka delepen ke lapen ke IEM bangke Kangbra Kiling lapen ke aken di dia bangke Singhason Homosti IEM lo alang li non Omor Singh Tisusi candidate lo lapen alang li tumpan bangket thoma bhantan li ki puji bu bangke lahen lo nang li tum non amat laposon ke ther ke hap asaya bangke claim cleara demokrasi arona teng pen le claim tha pusi li alang li tumpan tuning ripon madang ke pachini pon lasi jongsi nang litum wakar sapan lapuson ce control tre pulong te nang litum ke lapuson demokrasi pen labang so elected tangkang wai bang ke labang ke rara tum ke chok ce tedlo pusin dilihin pen ke nang litum han jong tu lapen ke nang litum lapuson kang tangkang sak pen lapuson asai ke pak klema bang ke nang litum abidi lo ma manang de nang litum tong order ki pipen tong pak klem toy lo ma laso bang ke dili nang litum aphan arju konang ko kasi nang litum labang so reply bangke nilitum hanang piwek tha nang pipe pulong te nilitum ta labang so ning bangking sam sideji lasi nang litum prap din pen la nili nang karju a reply bangke nang piwek tha kusi nili nang litum apan kuning te nang litum pen pini deng kun me FIR to nane asom pi ma hap ite ma lapuson step bangke elitum sitame demokrasi labang so ro lapan bang situm election por bangke kado we sitame redilo lapen BJP da claim lo kongres da claim lo lapen PSLC da claim lo demokrasi ro na pen lapen ke code of conduct election code of conduct ala bang so ron model code of conduct ro na pen situm election por claim nang posible asi nona bangke labang so model code of conduct sitame BJP atau manggil abang so ron stammer kan jet lo pini ani bangke asini itu mabangke puluni konstituensi aro tu mabangke alang li tu maphan ni tu FIR PP phantame cingki than lo cingwai lo lapen FIR ta non melom so pen aten itu ada khana lo ko lapen DC office ong kadam ko laso FIR bangke to we please ki pri lapen ke komane ke ther ke hap lapen angtong pham sitame komane BJP atum ingke pontek laso lahi hui aron lang no ke claim asai lang no ke claim bangke justice ke long japan kang sa japan bangke te bangana bang thu ban si lam hoi tipon lada ka bangke ni litum non si ritar li bom lang lada ka ritar li pon
long lo pulang tela am sini itu mabangke man makan mangsi konjima alang di sana alang itu makan payak lima atau bisa bangke dalam pacak alang di tuwe ahem kedam pen alang di tempat konstitusi organisasi kecil alang di hem asorapan hem dam pen di grup dam laso putak alang di hin pen itu pakan lo ini hem kedang baro baji ajo baro baji apa bukan lo tapi nilita mang hak lo mana hem cek lo mana bang koi itu amunnya itu masih nang alju lo na lo inti ke pulo mat oh bang bilang hem mabik kan masih kopini akam manang litom laan kita mapol kibang baro baji apol silang lo baro baji kam lo baro baji anak dem kibang ini akam silang lo oke pasina pun ini asa oh inti kanlan kini kan gitu nang tanik dak cok sekolah ama jasta sitan pamikan ada lah meeting hai tadi sedang bukan dalang litum ke wang thu resim cewan masih lalang tumbang ke pucing kici kan pen tonang di sarwo penak kok kuman lalang di tumbang adam jilo aku lah sekian ke bang sini kan bang sampai repop alam bang ke 12:44 asapol ke bang ke bang itu bang ke gari ke khas ke bang ke gari kok kopine resim cewan malang itu amalah sekian ke bang koda bang itu masih ini hanang hel di Jepang kang meja ke puso muson lo ekdam imang antak kering lo lan ke kering non putan ya oke klaim ini lah lasila puson ke hel ke haba bang ini kana bang ke abidat nang po akhini di suar lo penak mati di masih te nang le abang phu tumpan chini ma ke wang abang phu tumpan ke bang abang pu bang ke là lo những cái tâm sơ khác khác với tôi lắm là về sao im tị mà nè bên nắp bên nàng tụm chỉ ba chục luôn mà nàng neng khác mà tới chỉ ba phút đặt mà nàng neng khác sẽ nàng phun lại là chỉ ba số lúc kita nàng neng hàng lo chỉ bang sam trên đằng nàng lo nàng kiri ring sẽ nàng phun lại là sẽ bên nàng tụm bang ini phản nàng bắt chỉ rập chom sẽ sẽ long sắp tích sắp nàng ten nin litum kar julong ateng te nopak nokega resim cewan pu ahok ma hala nilitum asor he halsing alang li khan non ni alang chi pulam le he neng jang ji ong man ni lin ni ik khalang khur bro wa choi ta be gam san nang ilok nopak chubon thitu traktor long se ban ko akhi bang ako chi andam chi jok se otan aman ni bang e phiri ra lo man la sar im bang ke hol jun kijun kang ripen mat di ni padok pilo ni lam sampen lok sing tham son kan di son kan di aja sita nerlo son si tham ching gi mas chok ma mas chok chima hala ka chip hota nang di pen jung jung kali ka chip ho nang tum hala sem son ta se chip ho lam pon nang di jung jung ken ni tham jong gi ku ba ka chip mas chok chok chima la son sing sai nang non son gi ten ni la ya le amasila sa imbang ke hem patu joy lo ko hem situ ko ni kuman ke hem chok mani di jakan an sini di arsar lo penak ko berenta ka kanu aja belum ada kang hem chok amat ko antam ki dur ni aku nang kat plot le he masih bang ajat pe na bang nang kiri ri mane rolling la pulun ni pini he masih nang kiri ri nang tang lo ni ajak kidinga phan non ta chiperi o non ta jo presmit do nai si do to kok la sita la pini pe na bang ke la sona chi la vetera karbi jan puchi honra mane la son an bang ke nang khel nang hab nang ni lok su choneng ri pon wa lang ni pon ta ni hem pen choneng ri bang ke athe hodai si dak chi tong mati hodi ke bang athe an di tai si ver lo rong ver rong thak na hodi asikar bihijan cincin sora nili phanda son pini penang health health di phasi choning rile
ke la salam utsa ke ini di dalam nama ini dia lo talang di ini hinten la puson ke thana bangke da ke kichok chipin lo ajo jiro lo por baro bajia por patai si dam lo la pen baji si chok kai kai por patai si a hendam pen monsing ti han tin dam men pen a hem thor pul tangte la bangke kichok chipik lo pipoluma pulo tangte alang litum la somsia ningge matha tai lo alang le phan ke hoitu apran and deji attempt to murder hala so phan si alang litum ke matha to tang lo tai lo lasi alang litum la pusona kam ke claim bang ke nilitum pen ke condemn lo la pen ke nilitum prap jin pen la so alang litum aphan la non sari mingti la pen harsing ti la pen ke kape ka tum phan no pak ot pon tan pen si la puson ke ther ke habdam pul rang te la bang ke attempt to murder lo la bang so rona bang ke justice long de ti la pen sari mingti note employee samune sakuri choklem mabang pu ulutang te alangli politics non BJP party long chi jogdun thorpen alangli ti hem hemalong jiro por baji sia por ke dam pu bang kelake ot lang no big lo pusini litum koloni consequence hin pen bang ke on dem lo la pusona ron lang no ke claim verja porchi la bang so alangli tuma phana bang ke non FIR bipo la pen aron insai sit tega bang ke neli tuma bang ke ington telo pusi nang litum kat togo erata thengno la pen media thengno sitame neli tum pen koloni consequence hin pen bang ke pachini pon lo jongsi none prang jongsi la bang so press meeting ne ini det pen ke ther ke hap do lang pulo tangte alangli tuma phan ke koson lo litum dang sai kasi rada tum nang litum pini media ke lang akorte injira tumanda lang non lapen ke pini labangso koloni constituency long dorsing rong hang MLA lapen ke BJP IEM kangbra kiling lapen ke non BJP candidate Omor Singh Tiso nanglitum nonamat prap jinpen labosona bang phua tuma phan nanglitum tong ket poiloma madang te nanglitum tong labangso hukum kipilo labangso bang kenal junang kokpo prap jinpen labangso reply bang nang pisrak nang pola pen labangso press meet pidet pen ba jongsi kumane aphan ke ther ke hab dolang polong te nanglitum prap jinpen labangso sailang no laboson jakong thurplu da bangke nanglitum ington non nanglitum arat nanglitum workers tumat thanang popsi nelitum media atheng no hin kado wera phan pachini plan